kumríksudung Mising Christian channel sém kané takam lopé. জীৱিকাৰ সন্ধান বিচাৰি, orthat turnam lamté manam émna topic ako lalen gela, ngoluk turnam lambé gídí sém kapé mapé lagidan, ba kapé mamílo palayan émna, édé bikhoy kídídok loi so video series sém motung, jate video sém kala ba agom kídí sém tatla, ajiné bottané émpé kamang, appíngké légapé, ajo dakom upokar ko pala dopé émna. So video topic sok juge, ajiko ngo homalochona la agom kídí sém lupé médung. Tani kísapé turra dunapé, appíngémíi turnané lamtéko lagidak. Eta nirdisto turnané lamtéko ba ager atungko kamamílo, sékoi dakkumsin ngasodé bojerudak. Sékaiké érang aila ba ané abu sakori mola, aikangkanpé jiboném turradung. Kintu appíngétu sakoriko momang ba érang obostangé aimang émdakkumsin turkí turkí dakkom appíngéi édémípé solila turra dungabdung. Ngolu agém tatsupénamé je tani kísapé amik asinko gyan buddhiko kagela, kapilai odhai ophan kipanna amik hégopé ila duyen. Ba gutei jibon sém obab grostola ngasod arangolo duyen. Ketiyao dulamaye, karon ngosin ejon jiboshrestho taniko, ami aikolo ngosin aimínpé lagiye. Leke lokabo ngoluk Misingé sita mendege kanna. Leke lokabo ngoluk Misingé aik sapé kanna. No engineer doctor pé ipaya, no IPS officer pé ipaya, no DC, SP, master, professor, footballer, cricketer pé imílo pak, Mising réngam sém kinna. Édémípé ngosin mésula, aji dakdok kébang turnan lamtém aipé mala gígodungai. Karon ngok ajo dakdobong ngok bahudé ngolum mégela ui amopé gíkangku. Aru ngolukké bojeko ngasodé angkang. Odok lédítokké turnan lamté mala ngolukké jibon hongram arombho kang. Aru olopé tolopé gíla, dhek rokom ager atung ila, ainé aimang bodnamé kagédopé jibon hongramém ila, hobohekot turnan lamtém ngolu patoku. Kapé patokuji odok details dém my testimony ba mur haiko émna video ako motak, video dok link dém so video so kékpé description box do bilamétak, édém kamílo kinnaye. Ngo kinsuto je jibon sé ba turnam sé émum doimang, aru ainé turnam jibonko panam légapé harorupé hongram ba jibon juddhom iparudak. Asopé dumílo ketiyao ainé turnam jibonko pamaye. Agom kídí sém tatkin nadopé émna Bible aradok eta dristantomulok kahinir hoite lupé médung. Moti 25 odhyay 14-or pora 30 pod arado dung. Ejon hodagor tani ako bík tinijon dhak, orthat sromik dok, ejonko 5tangko, ejonko 3ta, aru ejonko 1tangko aín mudrang bigela luto, je sé mudra sokki nolu uparjon sugela, lédípé ngom bilal langku. Mane banklok loan binamémpé bulum bito, je nosin solitoka, ngosin solipé émna. বহু সময়ৰ পাছত সদাগৰ tanidé gílal langkula hisab nikas jetia idungkuboné, odo sékom 5tangko bitagaji, bí aru 5tangko, aru sékom 2tangko bitagaji, bísin aru 2tangko arjigela, malikdém hute mule bilattoku. Malikdé bulum ainé dhak, orthat uttom émna bulum luto. Aru sékom 1tangko bitagaji, bí uparjon imapé among arabo yula méto. Odokké bí ludung je, He Probhu, no aimanéko. No ngom 1tangko bitak. Édémpila ngo among arabo yula métak. Édém tatla malikdé luto, Hero dusto elewa dhak. Édémpé kindagai amílo kapila lésul léngkan? Sékaimé bojeko ba komko binamdé ngok agomé. Édé mudradém oinuko biyamílo hute mule payakupé. Bí lulíkto, élé sékké 10tangko mudrang duné, bím bita. কিয়নো যাৰ আছে, তাকে দিয়া হ'ব, তাতে তাৰ অধিক হ'ব। কিন্তু যাৰ নাই, তাৰ যি আছে, তাকো তাৰ পৰা নিয়া হ'ব। Émna Moti 25 odhyay 29 poddé lutak. Agom gídí sokké bojéko ortho kadung. Siro ngoluk omas gídí sém kaimílo, sé lukam agom ar sémpé iladung. Séko kala mirém duji, bí aru aitídung. Séko kamaji, bí aru kamapé itídung. Kapila émyémílo, kané tani dé, bíkké muldhon ba toka poisang kala, jikunu ager atudém dukpola papodak. Pholot bí aru aití lagídak. Aru kaman tani dé, ami dukkampé duklamala ba muldhon kamadouém, okodémsin dukpé ipé langkumala, aru kamapé itídak. Pholot dunao désin gípakdak. Agom kídí sém luisula lupé médung, karon ngosin aé gasumko aimang kolokké Isor gé ayalok ajjodaggom aisangkunéko. Prothom agom dé hol, ngolu sékosin jonmogotobhabe mirém rémna aila gílenmang. Sékai leké lokkébong mirémna buluk ao ommang kídí désin aimíndak, ainé facility ém padak. Bulum lukapé gímang. Kintu besibhagko ngoluk omas aralo aimané orthat obhabgrostoné taniyé bojéyadak. Kapidouém sokkídípé obhab obijog aralo dupé poridan. Odok karon kídídém prothompé ngolu kinsupénamé. Bemar dok loikhon ba karon dém kinmapé, sikitsa dém imílo ketiyao kinam aikumaye. Prothom karon dém sémpé lalendung শিক্ষা আৰু জ্ঞানৰ অভাৱ। শিক্ষা আৰু জ্ঞানৰ মাজত পাৰ্থক্য kadung, karon sékkaiké শিক্ষা dung gyan kama. Sékkaiké gyan dung শিক্ষা kama. Orthat সিটোৱে সিটোৰ স্বভাৱত annipak dokké ager kakumapé idak. Gyan dé katémapé okol শিক্ষা o dokki ngoluk turnam jibon sém bojéko aimolama. শিক্ষা dém porila paye, kintu gyan dém ngoluk kitap arango do bojéko palama. Gyan dok bikhoye Bible arado sémpé agom ako lutak, Hitopodesh 1 odhyay 7 pod, জিহ্বালৈ ভয় ৰখাই জ্ঞানৰ আৰম্ভণ। Orthat Isor mé pésom énggéné dé gyan nok arombhoni émtak. Karon Isor mé pésom énggéné dé aimané ager ba lamté dokké basila duye, je aimané ager dém idak do Isor bí ngom punishment ém biye émna bí mésuye. Gyan dém prai dhormo grontho kitap aralo paye, besibhagko Bible aradok émna recommend bidung. Karon Bible aradé otit, bortoman aru bobissot agomé kadung, jibon, turnam, poritran adi bikhoyém paye, aru Bible ém poripé kunu badha niked kamang. Orthat appíngé bím poriladak. Porikal kamílo émpéi aé kinsuye. Jenekoi ngo aji ajjodaggom hoito dém kinsuladuné. Jon 8 odhyay 32 pod do lutak, তোমালোকে সত্যক জানিবা, আৰু সেই সত্যই তোমালোকক মুক্ত কৰিব। Sé agom sém jatir pita Mahatma Gandhi bísin lutak. শিক্ষা আৰু gyan dé dumílo, sékoi daggomsin émumpé ila dumaye. Bí ainé lamté lok gíla, ainé tanipé iyerung. Sé topic sok prothom bhag part 1 video sém sowo lopé mépoyebong. Next video dém lédípé kabegyekupé. Next video dok notification panam légapé channel sém subscribe igela bell icon dém nílígla mélangka. Appíng kolopé haipai. Amen. Leke loka bo ngoluk Misingé sita mendege kanna. Leke loka bo ngoluk Misingé aé sape kanna. No engineer doctor pé ipaya, no IPS officer pé ipaya, no DC, SP, master, professor, footballer, cricketer pé imílo pak Mising réngam sém kinyé.